Lu bisa nyanyi dangdut nggak? Kalau kira-kira bisa, nanti lu gua terekam. Diterekam bagaimana, Bang? Ini diambil suara lu, Re, diambil suara lu, napas lu, ambekan lu diambil. Itu mah bukan diterekam, Bang, namanya direkam. Iya, yang di studio. Ada juga yang setahu mah di studio. Kita malu kau udah tua ribut aja berumah tangga, nanti apa katanya tetangga, Lori. Abang yang mulai-mulain aja. Kita harus benar-benar belajar beriman, Ri. Lah, emang saya nggak punya iman? Iya, namanya kita berdoa muji gitu siang malam. Makanya bang, kapan kita johor? Waktu johor kita johor, waktu asar kita asar. Kan kita berdoa.